Hai guys, sekarang kami berada di kawasan Coban Jahe. Coban Jahe adalah salah satu air terjun di Malang yang bisa dikunjungi. Tempat wisata Malang ini juga dikenal dengan nama Air Terjun Begawan. Lokasi air terjun Coban Jahe berada di Desa Pandansari Lor, Kecamatan Tumpang, Kabupaten Malang, Jawa Timur. Terletak di kawasan Perhutani Unit 2, Jawa Timur KPH Malang. Recommended untuk dikunjungi.